Lutsandvo. Lutsandvo nekutsandza umuntfu kudzinga lwati nenhlakanipho. Tifundvo tayitolo tibaluleke lamuhla. Umoya wami angisakwati nekuwutsengisa kuSathane ngoba wangqola kudzala. Ungqola nje kungenca yalamatolo lebengisolo ngiwakhotsa ngephasi kwesivalo sakini, ngilindze kutsi wena ungivume, sitsamva sami. Nje vele lenhlitiyo lete ematinyo ngeyami. Angikholwa. Kubangelwa yini kutsi leyami inhlitiyo ingagayi tiboti? Phela kudzala kadzeni ngihlukubeteka ngendzaba yalo lutsandvo. Lutsandvo lolu loluvela emadvodzeni lete sona sikhatsi sami. Vuka khoni emacandzeni, tibute nayi imibuto. Uke wancibilika ngenca yekulahlwa? Ha? Ingabe kucala ngawe kulahlwa na? Kude yini labanye ebantfu longabatsandza? Nkosi yami, tilima tigidza lishone lilanga, tisuke tijatshuliswe kulahlekelwa yingcebo leyo lebetingayiboni. Bucwebe bolive abupheli, emadayimani emagolide sitakushiya kuwo lo mhlaba. Ebantfu bona ngumlotsa. Sitsamfa sam ngitsandze nyalo, ungatisoli sengingumlotsa.